Va le piangthar lo a ngeimi hna nupi le pawl nan pasal le nan thlen khawh hna nak hnga ding ca bia tampi palep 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 ti cawnpiak zong kha si lo e ti. Va le kha bia tampi cawnpiak kha nan nih nan rian si lo. Nan rian nan pasal le thlen khawhnak cu an tang bak ah khan i dor law an duhnak bak kha tuahpiak hna law an duhnak nan zulh hna si siah cun nan vale kha bia kaa khat lo bakin an tang nan i dornak in nan thlen hna lai ee ti. Nupi le hna nan pa hi na lung a tlin lo a si ahcun Bible campi tampi cawnpiak thiam le bia tampi chim kha i zuam hlah. Bia tam tuk na chim ahcun pa cu bia kan chim kho ṭung lo i nang nih ka nga pa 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 na ti lai kan in u ah u ah kan ti lai i bia ka nga na chim ah kan nih nih ka hnih kan chim tikah bia in na kan tei tuk tikah vansan ah zeidah ra lai tiah cun hi a tho sual lai hi hi a tho nu hi vale nakin a tam deuh cu a piangthar hmasa mi an tam deuh ṭheu. Zeicahtiah cun nu cu milungzaang nan si caah a si. Nu cu milungzaang nan si i cawnpiaknak kha a hmaanmi zong fawi tein nan lak, a hmaan lomi zong kha nu cu fawi tein nan lak caah maka kha Pathian nih an rak ser hna ning a si. Nan nu hi nangmah bantuk si theng lai lo. Nu cu Pathian bia ngaih kha fawi tein an lak, a hmaan zong an lak, zeizong dah an lak, hmaan lo zong an lak. Mah caah cun a tam deuh cu nu hi fawi telek tein an pianthar a rannak si. Nu hi a tam deuh cu nan piangthar hmasa. Nan pianthar hmasa tikah va le piangthar lomi thlen ding kha Pathian nih ṭuanvo an pek hna. Cu na va a piangthar lomi na hngalh dingmi cu nangmah nakin let thum a ṭhawngmi pasal a si kha zeitik hmanh ah na philh lai lo. Let thum in tha ngeimi pa kha zeiti zong in dah nangmah tha ngei lomi nih cun na thlen khawh lai. Na tin na chuah siah cun na ha tlau lai. Hmunphiah nai lak siah cun na hnakruh a kiak lai. Cucaah tha ngei lomi nu nih tha let thum a ngeimi pa thlen khawhnak hi Bible nih a rak kan chimhmi cu kheuh zong si lo, unh zong si lo, zeidah si? A lungton hi a si. Hallelujah! Nupi le vialte na nan vale nan thlen duh hna si cun an tang bak ah i dor law kan nawl kan ngai u law nan sal ah kan cang lai. Pa thamtham cu tha kan ngei ve nain nu hmur ah pei kan lam ve ko cu. Hi tluk paṭhawng hi nu nih nan kan mawi nan kan thai ahcun kan dih ko, zei kan lamh le zei kan tuah zong kan thei lo. Cu tluk kha dawh nan thei lo cu. Keimah hi ka pum a fa te nain kan nu hi keimah nakin a ngan deuh ngai mi si. Kei cu pawng 100 le pawng 50 hmanh ka tling lo i 140 fai ka si. Kan nu pawng cu ramdang si caah kan chim hna lai lo. Hakha cun siseh cun ka chim hnga nain ka chim lai lo. Keimah nakin a ṭhahnem ngaingai ti tiang kha ka theih piak law. A caan ahcun lentecelh kha kanmah nupa kha i tuai tuai kha ka huam ngai. Kangki kai phoih kanmah nupa cu kai reng inn khan chungah khoi ka van ka van zuan i ka choi i pha cungah ho pasal hmanh ka teng kho lo mah le nupi le tal ka te ka lak i cu tluk i ngan mi cu phung ka te ka teng a a ti ning hi kei phaphei hin kan nu hi chakthlang ah ka thial khawh keimah nak i a ngan deuh mi kha. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun nupi le tei lo ahohmanh kan um lo. Kan rit pah bu man ah khin phelhreu ah te khin kan in ti lai i na ha tlau ko lai. Cu tluk cun a tha ai hniah lomi kan si caah na pianthar hmasa si ahcun a ṭhawng tukmi pacang ai thlen khawhnak hnga ding ca i Bible nih thlarau fimnak kan chimmi cu nan pa lung kha tong law a tang te a um law zu a rit pah bu zongah ka ṭa tiah ti law thla campiak law a duhnak na zulh si ahcun ai thleng bak lai ee ti. Hallelujah! Nan vun kan fak tham ahcun zei zeidah a ka fial hnga ti lawng pei kan mit khuading kan i au i nan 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 kan lawmh ahcun zei rian man ṭuan lo, nupi le aw lawng kan ngeih cang ko cu. A lem zia nan kan thiam le a chawnh zia nan kan thiam tham ahcun pa tham tham cu kan nupi le sal ah pei kan can ko cu. Ma cu man a hei theih lo i kheuh hna na hei i zuam. na tacawr hna na hei chit. Ihkhun tang an thlak lai i na re lam a thei kai ṭhan lam a har ti. Cucaah cun nupi le nih va le thlennak cu nunnemnak a tang i dornak bak hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si.